kan ad nxebber belli srabes n Sonelgaz ssufɣen-d ass-akini yiwen usali neɣ yiwen wulɣu anda i d-nnan belli azekka n wass n larebɛa, 17 ɣuct 2022, ad tegzem trisiti di tama, ad tegzem trisiti ɣef 9 alamma d 1, akka tettwalim di l'annonce akini. Donc, di tama n taddart n Rǧawna akked Buxalfa, akka tt-id-tettwalim dakini, axaṭer ad xedmen kra n leqdicat i yeɛnan aseggem n les réseaux-yakini igi sɛeddayen trisiti. Donc, d lɛali ad ẓren imezdaɣ belli ad d-tili la coupure akini, bac akkenni, ma llan sɛan leḥwayeǧ izemren ad xeṣrent, ma yella deg ufrijidir neɣ, ilaq ad as-xedmen ttawil amek ara qablen taluft. Voilà, nebɣa ad d-nefk kan flash d'information akkenni i yeɛnan imezdaɣ n Buxalfa akked Rǧawna, ɛla ḥsab l'annonce akkenni i d-yeffɣen i testenya Sonelgaz, service technique n Sonelgaz. Tanemmirt-nwen.